Mae gen bob pentra ei hanes ei hun, ac nid yw'r pentra bach hwn yn eithriad. Wedi leoli ar lan nant o'r enw Afon Lleiniog, mae Llangoed yn fan lle mae'r hanes yn gyfoethog, o'r hen gastell i stad y Chadwicks. Ac mae gen i ni 5 o bobl ifanc o'r pentra yn barod i archwilio'r hanes diddorol hwn. Helo, fi di Kwame a dwi'n 13 blwyddyn oed. Helo, fy enw fi ydi Leila ac dwi'n 10 oed. Helo, fy enw fi ydi Alfie a dwi 11 oed. Helo, fy enw fi ydi Kareem a dwi'n 12 oed. Helo, fi Caraf, fi'n 9 oed. Ac mae'r bobl ifanc yma am gael sgwrs gyda un wraig arbennig am ei hatgofion hi o'r ardal. Beth yw dy atgof cyntaf o byw yn Llangoed? Dwi'n cofio y cof cyntaf. Oedd na deulu go fawr yn byw yn London House drws nesaf. Oedd na 10 o blant yno. Ac oedd gen i ddigon o ffrindiau chwarae hefo. A John oedd efo ffrind gorau fi. A dwi'n cofio mynd un diwrnod hefo John i Llangoed Lleiniog trwy'r glen i'r Llangoed ac aros yna bron trwy'r dydd. A nes i ddim meddwl bysa teulu London House a mam a'n nhad i yn poeni lle roeddwn ni a lle roedd John. A fuon nhw'n chwilio amdano ni am bron i ddiwrnod. Ac yn y diwedd ddaru Dora, un o teulu London House, ddod i Llangoed a cael hyd i ni chwarae yn y tywod y Llangoed. A dwi'n cofio ni iawn, ddaru hi martsio ni adra o'i blaen hi. Ac oedden ni ofn oedd hi'n. A fynd â ni yn ôl, a dyna'r cof cyntaf sydd gen i. A dwi'n cofio mam yn dweud wrthai, pen o'n i tua 3-4 oed, oedd gen i hi fasgiad dillad, ac o'n i wedi rhaid fy noliau a teddy bear yn y fasgiad dillad. A wedi mynd â nhw i lawr y dreif i ganol y lôn yn fan'na. Ac o'n i'n chwarae efo'r doliau yn ganol y lôn. Doedd na neb efo car amser hynny. Ond dyma'r bus yn dod. A fe rhaid i'r dreifar ddod allan o'r bus a symud y fasgiad dillad i'r ochr, a wedyn oedd o'n mynd ymlaen. A dwi'n yn cofio hynny, o mam ddaru ddeud wrthai. A dwi'n cofio bod yn hapus yn fy mhlent yn dod yn Llangoed. Faint o siopiau oedd yna blynyddoedd yn ôl? Wel, oedd na lot fwy, dim ond un sy'n na rwan te. Morrisons, mae Morrisons yn fan'na wrth y bus yn y llun. Ond China House oedd enw'r siop yna amser hynny. Ac oedd o fel department store. Oedd o'n gwerthu bob math o bethau. Oedd na ddillad a dodran i fyny grisia. Ac i lawr grisia oedd na fwyd, ac oedd nhw'n yn gwerthu bara, yn gwneud i bara i hunan, a gwerthu bara. Ac oedd hi'n glamp o siop fawr. A nid yn unig China House, oedd na siop debyg i lawr wrth y bont, siop o'r enw'r Hyd. Da chi'n cofio'r Hyd fel tafarn? Anyway, oedd hi'n siop amser hynny, oedd honno'n gwerthu bob peth ac yn gwneud bara. A drws nesaf i China House, welwch chi'r y lle yna wrth y bus yn fan'na, oedd na siop o'r enw London House. A wedyn oedd honno'n gwerthu bob math o bethau, o fwyd yn enwedig. A wedyn oedd Morley House ymhellach ymlaen. Ac oedd na siop bwtsiar, oedd na swyddfa bost,
Ac oedd trwydda'r bost yn gwerthu dillad ar bethau felly hefyd. A pen o'n i'n ifanc, yn yr ysgol yn Llangoed, na'r rhyfal ddechrau. Ac yn ystod yr rhyfal, oedd pethau yn anodd cael pethau i fwyta ac i wisgo. Ac oedd gynnon ni ration books. Ac oedd rhaid mynd â'r ration books hefo ni i'r siop. Ac oedd na fel stampiau bach yn y ration books ma. Ac oeddech chi gorfod rhaid stamp i gael rhywbeth. Ac oeddwn ni'n cael 2 awns o fenyn bob wythnos. A 2 awns o dda da. A wedyn oeddwn ni'n hoff iawn o fynd i siop gecs dyn ôl da da. Sut mae Llangoed wedi datblygu dros y blynyddoedd? Sut mae wedi datblygu? Wel, yn alynia yma o hen Llangoed. A mae yna amryw wrth gwrs o dau newydd wedi dod yn Llangoed. A mae yna bobl wedi symud i mewn. A pen oeddwn i'n ifanc, oedd hen deuluoedd yn byw yn Llangoed, teuluoedd oedd wedi byw am dipyn amser yna. A mama, tata, neinia, teidia. A pawb dwi'n cofio'n siarad Cymraeg. Ac oedd yr ysgol yn Gymraeg hefyd. I ddechrau, oedd bob un ohono ni'n siarad Cymraeg. Toedd na ddim plant Saesneg wedi dod i'r pentre amser hynny. A dyna sydd mae wedi datblygu rwan. Mae yna bobl o'r tu allan wedi dod i'r pentre. Ac yn aml iawn, a gweithio bodd efo hyn, maen nhw wedi dysgu siarad Cymraeg, fatha chi. Oedd rhan fwyaf tada yn gweithio ar ffermydd, neu yn stad Chadwick, stad Heilfre, neu yn stad Cornelyn. Oedd yn haid, un taid i mi, yn gweithio yn Chadwick, yn Heilfre. Oedd o'n yn hwsmon ar y ffarm Heilfre. Ac oedd y taid arall, tad fy mami, yn gweithio yn Cornelyn a saer oedd o. Oedd na fwy nag un chwaral, oedd na un yn y Meilglan Rafon, gyn arall yn Penmon, ac amryw o'r dynion yn gweithio yn y chwareli. Ac yn y siopa, wrth gwrs. Mae Heilfre yn gartra hyn oed rwan. Wrth gwrs mae pobl yn gweithio yn fanno. Ond ers talwm oedd na amryw yn gweithio yn Heilfre. Oedd na amryw yn gweithio yn y tŷ. Oedd na fwtlar a ffwtman a cwc a bob math o forwynion yn gweithio yn y tŷ i hun. Ac ar y tir tu allan oedd na 2 neu 3 neu mwy na hynny yn gweithio yn yr ardd, yn cadw'r ardd. Ac oedd na ffarm efo Heilfre hefyd, oedd na ddynion yn gweithio ar y ffarm. Oedd yn haid, tad yn had yn gweithio yn Heilfre, ac oedd o'n gweithio hefo'r cyffyla. Oedd na gar am pen o'n i'n ifanc. Oedd gyn teulu Heilfre gar, ond dwi'n meddwl na dim ond y car yna a tacsi. Oedd na'n Llangoed 2 gar, a pawb arall yn cerdded. Fel y soniodd Doreen yn ei sgwrs gyda'r bobl ifanc, mae'r stabla a mainor Heilfre wedi chwarae rhan bwysig iawn yn hanes Llangoed. Mae'r rhan yma o'r hanes wedi enyn diddordeb y genhedlaeth iau, ac roedd yns awydd ymweld â'r lle hanesyddol hwn.
Daeth teulu'r Chadwicks i heilfre yn ystod y 4eg ganrif ar 15 o ardal Irlam ger Manceinion. Gwnaethon eu harian drwy gynhyrchu cotton reels yn ei gweithfeydd yno. Pennaeth y teulu oedd Samuel Taylor Chadwick, ac roedd ganddo wraig a 4 o blant, a daeth y teulu yn aelodau o fywyd cymdeithasol yr uchelder ar yr ynys. Adeg hynny, yr oedd ceffyla yn rhan bwysig y mywyd teuluodd fel y Chadwicks. Roedd ei hangen i drafeilio o gwmpas ac i weithio ar y tir. Defnydd arall o geffyla ar yr ynys yn yr amser yma oedd mynd i hela, ac roedd bod yn aelod o'r Anglesey Hunt yn bwysig iawn. Arferwyd hefyd cael cyfarfodydd gyda'i ceffyla a'r trapia smartia lle oedd pawb yn troi allan am y gorau, pawb angen cael ei gweld a dangos ei hunan. Mi roedd y ceffyla yma yn cael ei hedrych ar ei hola yn dda iawn, a mae stabla heilfre yn ysblennydd ac yn argraff wych o hynny. Mi roedd rhai o'r cilfi y defnyddiwyd arnynt reit ffia a chas, ambell i ddarn a'i geg y ceffyl yn ddigon brwnt. Mae enwau ceffyla uwch ben y stôl yn y stabla i gyd y wreiddiol ond am un. Sylwch ar y gwaith coed yn y stabl. Mae pob congol yn grwn. Does na ddim ymyl cas i'w gael. Yn y canol oedd stafell yr head groom, Mr Bloss, lle byddai'n cadw ei gilfi. Fo fyddai'n gyfrifol am edrych ar ôl y ceffyla ac yn gyrru'r Chadwicks o gwmpas ar adegau pwysig. Yn y stafell tac, y cadwyd y ffrwyni a'r cyfrwya a celfi eraill. Mi welwch yma gyfrwya dynion ac hefyd rhai merchaid sef y side saddles. Toed merchaid yr oes yna ddim yn marchogaeth eu coesa bob ochr i'r ceffyl. Doedd o ddim yn weddus, a hefyd roeddent yn gwisgo ffrogia a cotia arbennig, felly rhaid oedd marchogaeth ar eich ochr, serch y side saddle. Mae llawer o gilfi gwahanol a arferau mae'n debyg gael ei ddefnyddio ar geffyla eraill ar wahân i'r rhai gorau. Pwca lledr a tyllau ynddi, byddai hon yn mynd dros drwy'n y ceffyl ac yn sôn diw benthus. Arferir ei ddefnyddio ar geffyl a dieddau frathu neu ella gnoi i stôl neu ddrws. Mae hefyd esgidiau bach lledr. Mynd am draed marlen bach o'r enw Mary pan oedd hi'n tynnu peiriant torri gwair ar lawnt y tŷ. Hefyd yn y stabl, mae cert bach lliwgar a ffigurau bach wedi cael eu cerfio arni. Ar un adag, y meddwl oedd mae cert i gael ei thynnu gan gi oedd hi, ond cafwyd y gwybodaeth pellach yn dweud mae gafr fyddai'n tynnu a'i bod o darddiad Eidaleg. O atgofion melys stori un, i'r cyfoeth enfawr o wybodaeth am y stabla. Beth yw barn y plant am yr hyn y maent wedi ddarganfod heddiw? Heddiw nes i mwynhau siarad efo Doreen i gweld beth oedd plant yn neud blynyddoedd yn ôl, ac mae'n amazing i gweld faint mae un lla'n gallu newid dros y blynyddoedd. Dwi wedi mwynhau hen lluniau Doreen o'r ysgol. Helo, dwi wedi dysgu amdan Doreen a ceffylau ac wedi dysgu mae yna lot mwy o siopau y diwrnodau hwnna. Dwi wedi fwynhau hanes o stabal, ac dwi wedi fwynhau siarad hefo Doreen. Mae'n braf gweld dwy genhedlaeth yn dod at ei gilydd, i holi a gwrando a gawydd chwilio ymhellach i hanes i pentra. Trysorau cudd sydd yno i'w darganfod.